Dlaczego ci się wydaje, że to jest... Nie wiem, czy ci się wydaje, że to jest głupie? Ten pomysł, żeby tu namalować obraz? Jeżeli nie znajdę żadnego ciekawego motywu, to tak, no bo co ja mam malować? Rzekę samą, górki, po co dokładnie? A co to znaczy ciekawy temat? Gdzie byłby ciekawy temat? Niesie ze sobą jakąś treść. Pamiętam, że przez większość moich nastoletnich dni w Kielcach, nawet w okresie takiego nasilonego buntu młodzieńczego, kiedy nie miałem ochoty z nikim w ogóle rozmawiać, w weekendowe czy wakacyjne wieczory, kiedy tylko zbliżała się godzina 16 czy 17, a pogoda ku temu sprzyjała, ojciec nieśmiało pytał mnie, czy jedziemy, i nie musiał konkretyzować, dokąd mamy jechać i po co. Było wiadomo, że po prostu ja zabieram swój zestaw do akwareli, on zabiera swoją kasetę malarską, zakładamy smycz na psa i wsiadamy do samochodu. Jechaliśmy prawie zawsze na Ameliówkę, nieopodal Kielc. Ameliówka to tak naprawdę góra Dąbrówka w paśmie Gór Świętokrzyskich, gdzie jeszcze przed wojną znajdował się pensjonat turystyczny prowadzony przez panią Amelię, gdzie bywał m.in. prezydent Mościcki. Natomiast w latach 70. mój ojciec, dwójką innych artystów, wybudowali nieopodal domek letniskowy, czy też domek plenerowy. Domek nosił nazwę Gragoja od nazwisk trójki przyjaciół, czyli Grabivody, Gojki i Jackowskiego. No i była to kolonia artystyczna i chyba z tego właśnie względu mój ojciec darzył to miejsce jakimś takim specjalnym sentymentem. Chociaż wiem, że bywał tam jeszcze za swojego dzieciństwa. Tam jest taki przestrzał, jakby tam pójść dalej jeszcze, to widać takie rzędy jakichś dębów, czy jakichś takich starych drzew, które prowadziły do dworku państwa Kosińskich, którzy byli tutaj panami przed wojną tego całego terenu. No i mój ojciec tutaj już po wojnie przyjeżdżał właśnie na jakieś tam sianokosy, no i stąd się wzięła cała ta fascynacja tą górą i tym miejscem. Bardzo się przyjaźnił z tym Maćkiem Kosińskim. Pisali do siebie listy jeszcze długo. Czyli... Aha. Do tego momentu, że chyba przed śmiercią jeszcze, pamiętam jakieś 10 lat temu przyjechaliśmy tutaj i mój tata do Słoiczka zabrał trochę właśnie ziemi z Ameliówki, żeby wysłać do Warszawy do tego umierającego Maćka. Jak się nazywa ta rzeka? Lubrzanka. Co, chcesz wejść i pobrodzić w niej? No nie wiem, czy nie przejść na drugą stronę i tam się nie rozstawić, W sensie, no, czyli... na tej plaszce. Jadąc na Ameliówkę mieliśmy zazwyczaj dwie opcje, to znaczy albo zjechać od razu do rzeki Lubrzanki, gdzie mogliśmy namalować jakąś scenę bardziej kameralną, bardziej ciemną, wyciszoną, refleksami wody, albo wjechać na górę
na Ameliówkę właśnie, żeby analizować przestrzeń, żeby bawić się w plany. Malowanie w plenerze w ogóle jest bardzo trudne pod wieloma względami. Po pierwsze jest to strasznie niewygodna robota. Po drugie ciągle zmienia się oświetlenie zarówno tego, co się maluje, jak i tego, jak widać obraz. Muszki ciągle przyklejają się do obrazu. To jest to koszmar. To, czego nauczyłem się od ojca malarza, to chyba jakaś taka ogólna śmiałość malowania, zarówno jeśli chodzi o gest malarski, jak i śmiałość w tym, że zawsze można zacząć od początku. Zawsze można po prostu wziąć szmatę, zetrzeć całe płótno i nie można się bać tego malowania, bo chodzi w nim o popełnianie błędów i wyciąganie wniosków z tych błędów. Ojciec miał oczekiwania, że każde moje pociągnięcie pędzla i ogólny oddźwięk obrazu będzie dokładnie taki sam, jakby on go namalował. A ja czując tą presję, te oczekiwania, bardzo frustrowałem się malując i zazwyczaj nie kończyło się to sukcesem. Zresztą dopiero po latach zrozumiałem, że tak naprawdę nie chodziło o wyniki malarskie, tylko po prostu o przeżywanie krajobrazu, czy nasycanie się jakąś atmosferą przyrody.
Ten pejzaż wydaje mi się strasznie banalnym, jakimś takim zaprzeszłym tematem malarskim dzisiaj, a siłą rzeczy nie mogę się od niego uwolnić. I co? Skończone? W sensie już nie. No, chyba gdzieś tam wierzę, że da się go ugryźć w jakiś taki bardziej współczesny sposób, tak żeby współczesna wrażliwość mogła się w nim odbić. Ale zastanawiam się, na ile te nasze plenerowe wyjazdy uformowały moje późniejsze poszukiwania malarskie czy artystyczne i dlaczego teraz, będąc 36-letnim malarzem, ciągle nie mogę oderwać się od tego pejzażu i za każdym razem, kiedy planuję nowy obraz, to musi być w nim jakaś przestrzeń, musi być w nim jakieś nastrojowe światło i ten klimat, do którego tak dążę i którego tak szukam.